Cara penodohan burung anis merah di kandang ternak. Pertama-tama yakinkan pasangan anis merah jantan dan betina. Jantan pastikan udah rajin berkicau dan teler. Betina harus udah nelor pakan atau udah tes DNA positif betina. 1. Masukkan kedua burung anis merah ke kandang ternak secara terpisah. 2. Tunggu beberapa hari kalau udah kepantau akur dan jantan bawa cacing mau melokoh beti bisa coba disatukan. 3. Jantan harus duluan dilepas di kandang ternak. Salam Latari, semoga bermanfaat.